Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? Hello there! Sweet lei Mokiana. Sweet lei Kalehua. Sweet lei lei aloha. Come on, Nancy, swing around your blouse. Elay la la ka haua, kandi kandi bahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. Elay la la ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Aloha mai kākou, ʻo DJ Mermaid kēia, a ke hoʻolohe nei ʻoukou iā KTUH FM Honolulu, kahi e kākoʻo mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hanohano Hawaii i ka moku o Keawe Lei haʻaheo i ka lehua La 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 Nā moku ʻelua Kilakila ʻo Maui iā Haleakalā Lei rose lani Lei aʻo Maui La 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 Nā moku ʻekolu ʻOhuʻohu Oʻahu i ka lei ʻilima Kuahiwi nani aʻo Kaʻala La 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 Nā moku ʻelua Haʻaheo ʻo Kauaʻi i ka lei mokihana Kuahiwi nani aʻo Waialeale La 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 Nā moku ʻelima Kaulana Molokaʻi i ka ulu kukui Kau mai i luna o Lanikāula La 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 ʻĀina ia mai ʻĀina ia mai A na ka puana lā Nā moku ʻelima o ka Pākīpika La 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 Nā moku ʻelima La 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 Nā moku ʻelima Nani Niʻihau Pupule nani o ka ʻāina. Kaulana nō ʻoe nani Niʻihau Pupule nani o ka ʻāina. He nani hiehie ʻoi kelakela Ka lei ʻai o ka helelani. Hō mai kou aloha pili me aʻu Ke aloha pumehana no Niʻihau. E o e Niʻihau i kou inoa Puʻuwai ʻoluʻolu me ke aloha. E o e Niʻihau i kou inoa Puʻuwai ʻoluʻolu me ke aloha. A he nani Niʻihau i ka lā welo Me nā uʻi like ʻole o ka helelani He uʻi a he nani wae ʻole kohu Kuʻu pua lei nani momi a o kai. Lei ʻoe lei ka ua i kuʻu lei pūpū. Lei ʻoe lei ka ua i kuʻu lei pūpū. I lei ka ʻōhulani no kuʻu ʻāina Hoʻohihi ʻia nei e ka nui manu. Ua ola ʻo kini ai ko E hoʻi nā ʻale i Niʻihau ē Ke one hāna o ka pūpū Kahelelani Haʻana i nā nalu Hanupanupa Moloi ana nā nihinuhinu E ala e ae E hoʻi nā ʻale i Niʻihau ē Ke one hāna o ka pūpū Kahelelani Haʻana i nā nalu Hanupanupa Moloi ana nā nihinuhinu E ala e ae Kaulana mai nei ʻo Puʻuwai lā E nā puʻuwai ʻolu o ko Niʻihau Hauʻoli ka manawa ke ʻike aku Ia ʻāina hunahuna i ka ʻehu kai E ala e ae Lei haʻaheo e kau i ka umauma Mau ana ia hana noʻeau o Hawaiʻi Kui ʻīka kēia e nā wāhine uʻi Nā wāhine noho i ka luna maka loa E ala e ae Haʻina ʻia mai ana ka puana E hoʻi kou aloha i Niʻihau ē Ua pae mai nei e hoʻi ana nō E hoʻi i ka hiki aloha ē E ala e ae Haʻina ʻia mai ana ka puana E hoʻi kou aloha i Niʻihau ē Ua pae mai nei e hoʻi ana nō E hoʻi i ka hiki aloha ē E ala e ae KTUH ʻUlala e hō ʻAuhea ʻoukou e nā hoa pepeiao mai Hawaiʻi nui kuauli a hiki i nā one a ʻālohilohi i ka pūpū Kahelelani. Aloha nui kākou a pau loa kēia lā ʻehā o Dekemapa a me ka hauʻoli a aloha Kalikimaka iā kākou a pau loa. He hauʻoliʻoli nō hoʻi ko ka naʻau, ka naʻau o māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kīpukaleo, a no ka mea, he mau hoa kipa ko māua kēia lā. A na lākou nō hoʻoheno mai i kā lākou mea i hoʻomākaukau ai no kākou kēia ahiahi, a ʻo wau nō kēia ʻo Haʻalilio a ke mahalo nui aku nei, ke aloha nui aku nei iā ʻoukou a pau loa ke komo ʻana mai, ka noho ʻana mai, a me ka hoʻonanea ʻana mai me mā, mākou, nā haumāna o Kawaihuelani, a me koʻu, a he papa nō hoʻi kēia. Ma lalo o ka malu o Kawaihuelani i kapa ʻia ʻo Hana ʻOe a Kani Pono, a ua lilo mai nei kēia he haʻawina no lākou, he haʻawina papahana kau ke ʻano, a ʻo ia hoʻi ka hoʻomāʻikeʻike ʻana mai i kekahi poʻe mele e pili kūpono mai ana i kekahi kumuhana. A no laila hoʻi i hoʻolele ʻia aku nei kekahi poʻe mele he nui ʻoiai e hoʻomākaukau ana mākou no ka hōʻike ʻana i kēia mau papahana. A no laila hoʻonanea mai, a ma hope aku, he kumuhana kūmau, he kumuhana maʻamau nō hoʻi e like nō me ka hana a kuluma a māua, a akā nō naʻe, e wehewehe ʻia aku ana nō hoʻi kēlā, kēlā ʻano kumuhana ma hope o kēia poʻe ho, a, haumāna i komo mai nei a me kākou i kēia ahiahi. No laila, ʻaʻole nō e liʻuliʻu hou aku ko lākou hoʻolauna ʻana mai iā lākou iho me ka hōʻike pū mai i kā lākou papahana lekiō a ma KTUH FM Honolulu nei. Mai poina kēia mau helu e ʻaʻapo ʻia nei kēia mau nalu, e, nalu ea kaulana o ka ʻāina 90.1 FM Honolulu, 91.1 ma ka North Shore, KTUH.org ma ka pūnaewele, a 800 60 866 ma ka Spectrum Digital Cable, a eia nō kākou a pau, kākou like, no ka mea, hoʻokahi wale nō kaunu i Waialoha e mālama ʻia nei ma KTUH, a aia nō ma neʻi, a ma ke Kīpuka Leo a hiki i ka hola ʻehiku kēia ahiahi. A, ʻeā, eia nō kēia poʻe haumāna, alia iki mai. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa makeʻe mele Hawaiʻi. E hoʻolohe mai iā mākou i nā ʻōpio o ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. ʻO wau nō ʻo Hiʻilani Chang. ka muli a Bradley lāua ʻo Lee. He keiki papa nō au no Kailua a he kamaʻāina no Heʻeia Oʻahu i kēia mau lā. Aloha mai. Me ʻoukou ka welina o ke aloha e nā kupa mele Hawaiʻi. ʻO wau nō kēia ʻo Keolamaupono, he kama hoʻi au i ulu aku me kuʻu mau mākua, ʻo Larry a me Piki. A ua piha ka naʻau me ka hauʻoli i kā ʻoukou hoʻolohe ʻana mai i nei polokalamu lekiō i kēia ahiahi o ka Lāpule ma KTUH. ʻO wau nō kēia ʻo Nālani e hānai ʻia e koʻu mau mākua ʻo Kalona lāua ʻo Kenny. I kēia lā me kēia manawa e kipa mai ai i ʻaneʻi, he mea e hoihoi ai ka manawa e kaʻanalike i mau mele i nā kumuhana waiwai no mākou. E laʻa ke kumuhana a mākou i koho ai no kēia ahiahi, he mea hoʻohauʻoli nō ia. Nui nā ʻano pilina aloha o ka honua nei, akā ʻo kekahi pilina aloha kaupalena ʻole ʻia, ʻo ia ka pilina ma waena o ka makua a me ke keiki. He mau pilina ʻokoʻa ko mākou a pau, koe naʻe, ʻo ke aloha, he like nō. A kēlā hoʻi kekahi kumu no kēia kumuhana e hoʻolaha i ka hoʻomaikaʻi no nā poʻe mākua. ʻO au nō ʻo Kalā, a ʻo Ava lāua ʻo Kaikane kuʻu mau mākua. Mahalo nui wau i kaʻu mau hoa papa no kā lākou hoʻolauna aku i ko mākou papahana i alakaʻi aku ai i ke kani ʻana o nā mele Hawaiʻi i kēia ahiahi. Pihaʻeu mākou i ke kono hou ʻia ʻana mai e Kumu Haʻalilio no kēia manawa e kālele nā manaʻo aloha no ia ʻano pilina. Na wai e ʻole i ke aloha o ka makua me ke keiki? ʻAʻohe kanaka e ʻole i ke aloha? He pilina hemo ʻole ia me he puna wai e puaʻi mau ana, me he lei hoʻi i wili ʻia a paʻa. ʻO ia nō, ʻaʻole hiki iaʻu ke hōʻole kekahi ma muli hoʻi o ka paʻa pono o kēia ʻano pilina. Noʻu iho, ʻaʻole ʻo ke koko wale aku nō ke paʻa ai ia pilina. E kū nei ma loko kēlā me kēia manawa iki. A ʻo ia, he ʻoiaʻiʻo nō kēnā manaʻo e Nālani. Wili ʻia nō ka naʻau o ke keiki me he lei lā e kona makua ma o ka hānai ʻana e like me ka wili ʻia ʻana o nā lālani mele e ka haku mele. E pā mai ana kēia mau mele ka naʻau i ka ua mea lā ʻo ke aloha kūhohono, hohonu ma waena o ka makua a me ke keiki. A e hō mai kākou pēlā me kēia mele mua ʻo Lahela Kuʻu Pōkiʻi, ʻAkahi hoʻi ke kipona aloha, no Rachel Kānekolia Rodrigues kēia mele a ʻo ia nō ka pōkiʻi o Vicky ʻĪʻī Rodrigues. A i ka manawa i launa pū ʻo Lawi Louis Kahn lāua ʻo ʻAnakē Vicky i ka nānā ʻana i kekahi hoʻāhu kiʻi o ko ʻAnakē Vicky pōkiʻi, ʻo ia ʻo Lahela, he mea i hoʻoulu aʻe ka manaʻo no ka haku ʻana i mele nona. A pēlā nō ko lāua hana. He makahehi hoʻi kau i hōʻike ʻia no ia ala e lāua ala me nā lālani mele. Na Lawi nā kiʻi i lawe pū i ka ʻiʻini no kēia mele a ʻo ka pilina makua me keiki i hoʻomanaʻo ʻia e ia mau kiʻi i hoʻohauʻoli ʻia. He mele kēia e hoʻohanohano nei i nā haliʻa aloha o nā lā pihauʻoli. ʻO ka puʻukani kaulana ʻo Dennis Pavao kai hīmeni i ka mana a kākou e lohe koke ana a e hoʻolaha ua mele lā, a penei nō. Ke hoʻomanaʻo nei iaʻu nā lā piha hauʻoli mākou kū i ʻAue, ʻaue, ʻaue nō hoʻi e. He mau pilikia ʻenehana ko mākou ma kēia kahua. Alia iki mai hoʻomanawanui mai ʻoukou e nā hoa. A hoʻi hou mai ka pono kēia mau mīkini hoʻolele leo. ka nani o kēia mele a ʻAnakē Vicky a me kona kōkoʻolua ʻo ʻAnakē Lovey i haku no ke kama aloha o Lahela. Ke hoʻomanaʻo pū nei au i kekahi mele hoʻoniua puʻuwai i haku ʻia ma ke kai o Kia, kahi i waiho ai nā kānaka i loaʻa i ka maʻi kaʻawale, ʻo Kalaupapa nō ia. Pili kēia mele ʻo My Sweet Sweeting i ke kaʻawale ʻana o ka makuahine me kāna pēpē ma hope pono o ka hānau ʻana. ʻAʻole hiki i nā mākua maʻi ke hānai i ke keiki, no laila, ua lawe ʻia, ua lawe ʻia paha ia keiki i ka hale keiki makua ʻole ʻo ka Piʻolani. ʻO ka mea hoʻokahi i pili ai ia makua me kāna keiki, ʻo ua mele nei. E hoʻolohe kākou i ka mana mele ʻo Al Perry and his Singing Surf Riders. E hoʻo E hoʻi kākou i ka poli o ka makua a aloha iā ia. Eia mai ʻo My Sweet Sweetie. He mahalo nui kēia i ua mele nei ʻo My Sweet Sweeting. Ua pā mai nei ka naʻau i ka mele ʻana. A he mele hou aʻe i ʻupu aʻe mai nei no ka haʻo ʻana o ka makuahine i kāna keiki. ʻO ia nō ʻo E Māmā Ē, i haku ʻia e Hiram Kaʻehu. I loko o ka moʻolelo o kēia mele, e haʻalele aku ana ke keiki, a ʻo ia ke kumu o ka naʻau luʻuluʻu o ka māmā. No laila, i loko o ka paukū mua, he nonoi kā ke keiki i ka māmā e uē ʻole. Ma laila kākou e ʻike ana nō i ka ikaika o ka pilina o ka makuahine a me kāna keiki. E hoʻolohe ana kākou i ka mana a Linda Dela Cruz, Hawaiʻi's Canary, i ʻoki leo ʻia i ka maka i ka makahiki 1945. Eia nō kākou ma KTUH 90 kiko ʻekahi e nanea mai i ka leo kiʻekiʻe ona. He māmā e Mai ʻoe Mahalo nui iā ʻoe ʻAnakē. ʻO ke mele aʻe a mākou e hoʻolele aku ai, ʻo ia ʻo Laelae. He makana kēia mele no Baina Mossman, ka haku leo mele, a na kona makuahine kai haku i ka huaʻōlelo o kēia mele, i hāʻawi aku i kēia mele iā ia no ka manaʻolana no kona kōkoʻolua aloha. A ua nani nō hoʻi ko lāua pilina ma o kēia mele. I kēia lā kākou e hoʻolohe ai i kā Kawai Cockett mana ma kāna pāleo ʻo Hula Hula Hula. E leʻa ana, e leʻaleʻa ana nō ka hoʻolohe ʻana, ka hoʻolohe ʻana mai i kēia mele. Eia mai nō ʻo Laelae. Ua laʻi nō au lae la lae lae me ka liko ka lehua lae la lae lae e hoʻoipo ana lae la lae lae me ke aloha lae la lae lae. Ua laʻi nō au lae la lae lae me ka liko ka lehua lae la lae lae e hoʻoipo ana lae la lae lae me ke aloha lae la lae lae. I hoa pili paʻa lae la lae lae no minei lae la lae lae ma ʻaneʻi mai ʻoe lae la lae lae ma kuʻu poli lae la lae lae. I hoa pili paʻa lae la lae lae no minei lae la lae lae ma ʻaneʻi mai ʻoe lae la lae lae ma kuʻu poli lae la lae lae. I hoa kui lima lae la lae lae i ke one o Malama lae la lae lae Malama iho ʻoe lae la lae lae ke aloha a kāua lae la lae lae. I hoa kui lima lae la lae lae i ke one o Malama lae la lae lae Malama iho ʻoe lae la lae lae ke aloha a kāua lae la lae lae. ʻO kahi puʻuwai lae la lae lae me ka lōkahi lae la lae lae laʻi ai ka nohona lae la lae lae me kuʻu ipo lae la lae lae. ʻO kahi puʻuwai lae la lae lae me ka lōkahi lae la lae lae laʻi ai ka nohona lae la lae lae me kuʻu ipo lae la lae lae. E ola mau loa lae la lae lae kuʻu mau pua lae la lae lae a puka i ke ao lae la lae lae mālamalama lae la lae lae. E ola mau loa lae la lae lae kuʻu mau pua lae la lae lae a puka i ke ao lae la lae lae mālamalama lae la lae lae. Haina te puana lae la lae lae a ʻo kuʻu pua lae la lae lae ka liko ka lehua lae la lae lae naʻu e lei lae la lae lae. Haina ka puana lae la lae lae a ʻo kuʻu pua lae la lae lae ka liko ka lehua lae la lae lae naʻu e lei lae la lae lae. Hū ka nahenahe o kēia mele. Ua laʻi nō ka naʻau mai ka manamana wāwae a hiki i ka lae la lae lae. Eia nō, ʻo ka lima o nā mele a kākou e hoʻolohe ai, he mele na ke keiki i haku no kona makua. ʻO ka Wailele o Nuʻuanu ka inoa o ua mele nei i haku ʻia e Jay Kauka no kona makua kāne. I ko lāua holo ʻana i ke kula ʻo Kamehameha mai Kaʻōhao mai, holo lāua i ke alanui ʻo Pali, kahi e noho nei ka wailele o Nuʻuanu. Ma hope o ka hala ʻana o kona makua kāne, ua haku ʻia kēia mele hoʻomanaʻo. Hoʻokahe pau ʻole ka punawai o ke aloha o ke keiki no kona makua, ʻaʻole loa i kū. E hoʻolohe mai kākou i ka pā sēdē o nā pālala ʻelua o Cazimero ma kā lāua pā sēdē ʻo Hawaiʻi in the Middle of the Sea. E huakaʻi kākou i ka wailele o Nuʻuanu me ka haliʻa aloha o nā makua. Nani lua ʻole ka ʻikena a ka maka ke kūmaka i ka wailele ma nā kuahiwi o Nuʻuanu. A mau nō ke kahe ʻana e like me ke aloha o ke keiki no kona makua kāne. Eia hoʻi ka mele hope loa, kapa ʻia ʻo Tūtū. ʻAʻole kapu ka hānai ʻia ʻana o nā keiki e nā makua wale nō, ʻo ia nō ka ke kuleana o nā kūpuna kekahi. Ua haku ʻia kēia mele aʻe ma ke ʻano he mele hanohano e ko kākou mōʻī wahine aloha ʻo Liliʻuokalani no nā tūtū wahine. Akā, eia nei nō ka mana a Noelani and the Leo Nahenahe Singers mai kā lākou pāleo ʻo Folk Songs of Hawaiʻi. E ka lāhui ē, mai poina, e hōʻano kākou i ko kākou mau tūtū wahine nāna kākou hānai a me mālama mai ka wā pē mai. Maliʻa paha o loaʻa mai iā kākou ke ʻike waiwai o kona laeoʻo. E hele a hoʻolohe aku kākou a pau i nā leo nahenahe o Noelani mā. grandma's place. Ua nui kona mau lā Many were the O days ka noho ʻana i ke ao nei in which she dwelt upon this Hana earth. hana i kakahiaka Her first duty in the morning O ka wehe i ka paipala nui was to open the Bible. I akula i nā makani She'd take her glasses A penei e kaua and adjust them for reading. E aloha kākou ia ia We love her dearly. E malama kākou ia We will care for our E tutu. hoa no kākou ia We honor her, Ko kākou kupuna wahi our grandma. A kau mai i ke ahiahi When nighttime approached, Hoʻomākaukau e pule she'd prepare for Ia devotion, kula i nā makani looking for her glasses. Aue, Alas, ua nalowale they've disappeared. Aia i ka lae But wait, I ka lae kai kaua there on her forehead, Ua poina loa ia she'd forgotten them, I luna i ka lā high above her brow. E aloha kākou ia We love her dearly. E malama kākou ia tutu We will care for our E tutu. hoa no kākou ia ia We honor her, Ko kākou kupuna wahi our grandma. He leo mahalo nui kēia iā ʻoukou hoʻolohe, koʻu hui, a me kā mākou kumu. He hana nui kēia papahana lekiō, a ʻo ʻoukou hoʻolohe nā ʻōpihi i ka ʻike a mākou e hoʻolaha aku ai. I ka hoʻolohe ʻana, ua ʻupu aʻe paha kekahi mau manaʻo henoheno i pili iā ko ʻoukou mau mākua, a ma laila nō ka waiwai o kā mākou kumuhana. A ʻo ia, ua hiki mai ka manawa e haʻalele mākou, kāu poʻe lekiō punahele o kēia mālama. O kēia polokalamu nei, i kā ʻoukou hoʻi hou ʻana i ka hale, e mālama kākou i nā mākua a me nā kama a kākou a e hoʻohana lākou me ua mau mele nei. Ke aloha nō iā ʻoukou pākahi a pau. Aloha. Aloha. Bye bye. E mele kēia no ka nalu ʻeoʻeo hoʻohuluhua nō E mele, e mele kēia no ka nalu ʻeoʻeo hoʻohuluhua nō Ua hili, ua hili ʻole i ka nalo ma ka lumi kuki o kona hale E he, e he, ua hili, ua hili ʻole i ka nalo ma ka lumi kuki o kona hale E he, e he, nui, nui kona leʻa leʻa a piha hauʻoli hoʻi ʻo ia E he, e he, nui, nui kona leʻa leʻa a piha hauʻoli hoʻi ʻo ia E he, e he, paʻi, paʻi paʻi luna kiamu i ka lima ka nalu ʻeoʻeo ua buzz mai nei Paʻi, paʻi paʻi luna kiamu i ka lima ka nalu ʻeoʻeo ua buzz mai nei Hili, hili me ka hauʻoli kilo kilo i nā nalo ʻAʻohe nalu i ka hale huli wahi ho Hili, hili me ka hauʻoli kilo kilo i nā nalo ʻAʻohe nalu i ka hale huli wahi ho Koala, koala i ke ahiahi i ka nalo no ke ala o ka ʻiʻo Pihi hai ka lā i ka hilihili i nā hou mai A pani ka puka Nalo, nalo, ah, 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 ah Fly, ah, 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 ah A e lele i ka nalo i luna i lalo i o i ʻaneʻi Fly, ah, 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 ah Ua hili, ua hili ʻole i ka nalo Hauʻoli hoʻi ʻo ia. Ua haʻi, ua haʻi ka mele ʻo Lei no ka hili ʻana o nā nalo. E he he, e he he. Ua haʻi, ua haʻi ka mele ʻo Lei no ka hili ʻana o nā nalo. E he he, e he he. Inā hō mai a pani ka uka. I saw it on the radio. K2HFM Honolulu, radio for the people. Wildfires in Hawaii. Wildfires are a frequent and significant hazard across Hawaii. Wildfires impact drinking water, coral reefs, fisheries, recreation, traffic, native forests, and human lives, homes, safety, and health. Nearly all wildfires are started by people. Taking simple steps around your home, yard, and community can protect you and your family. Clear vegetation 10 feet around campfires and barbecues, keep a shovel and water nearby, and put them out cold before walking away. Be sure machinery such as chainsaws and weed trimmers and recreational vehicles have operating spark arresters and are maintained regularly. Heat from vehicle exhaust systems can ignite dry grass. Park cars on areas that are paved or where the vegetation is trimmed and cleared. Fireworks are a common cause of brush fires in dry, grassy areas. Attend and enjoy public fireworks displays and maximize safety and fire protection. For more information, you can go to hawaiiwildfire.org. This is DJ Mermaid, and you are listening to KTUH FM Honolulu, the only station that supports Hawaiian language programming. This is DJ Mikey Rude, and I play ska from around the world. It's that same old show every Saturday from 3 to 6 a.m. Start your weekend off on the upbeat, right here on the only station that loves ska, KTUH 90.1 FM Honolulu, radio for Rudies. Kia ora tēnā koutou katoa, ka whakarongo mai kia haalilio ke kiki puka leo ki ngā rātapu katoa ki KTUH, te wahi o ngā reo rangatira o ngā waiata Hawaii. Just one more kiss, then I must be gone. For love, my dear, please remember me in your dreams. KTUH FM Honolulu nei. ʻO ia hoʻi kēia mele i hīmeni ʻia mai e David, oh, David, Darren Benitez, huikala mai. Just One More Kiss. A wahi a ka moʻolelo, haku ʻia nō hoʻi kēia mele na ka Niʻihau. A he kanaka paha, he kāne paha, wahine, ʻaʻole maopopo leʻa, wahine paha nāna i haku kēia mele. Ma hope mai, unuhi ʻia ma ka ʻōlelo haole a hīmeni ʻia ma nā ʻōlelo ʻelua, Just One More Kiss, ma luna kēia pā sēdē a Darren Benitez i kapa ʻia ʻo Mother of the Sea i ka ʻole o kuʻu kuhihewa. A ma mua aku, ma mua aku hoʻi ke kani ʻana mai ka hole ʻelima, lohe ʻia ke mele ʻo Ka Nalo Hōʻeuʻeu, e hoʻopaʻi ka nalo hōʻeuʻeu ma luna o ke mele, a ma luna o ke pā sēdē ʻo Broken Hearts. Na ka puʻukani hoʻokahi like nō, ʻo ia nō ʻo Darren Benitez. A ma ke, ma ka hoʻomaka ʻana o ke kīpuka leo kēia lā, nui nā mele i hoʻolele ʻia aku nei no Niʻihau. A no ka mea, a i ka Pōʻalima ahiahi nei i hala akula, mālama, he, mālama ʻia he pāʻina nui loa no kahi hulu kupuna a no ka wā i, i hana paupauaho ʻole no nā makahiki lōʻihi he nui loa ma Kawaihuelani, ʻo ia nō ʻo Aunty Lolena. A mālama ʻia nō, mālama ʻia aku nei nō hoʻi kona pāʻina hoʻomaha ʻoihana, no ka mea, ua hoʻomaha ʻo ia kāna kūlana hana he mānaleo no Kawaihuelani. A nui ʻino, nui hewahewa nā haumāna āna i kōkua aku nei. Ma nā ʻano like ʻo ia, ma nā ʻano like ʻole nō hoʻi ʻo ia i kōkua, kōkua kākoʻo nui mai ai i ke aukahi hoʻōla ʻōlelo, ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila hoʻi i ua haele nui aku ai ka poʻe hoʻohanohano aku iā ia. Ma Manoa Gardens nei, ma kai iho o ke kahua hoʻolele lekiō o KTUH ʻUlalaʻi hou a ka nui manu e liʻa mau nei, a no laila hoʻi i hoʻomau ʻia mai ai kēia kumuhana o ka hoʻo ka hoʻolele ʻana i, i mau mele no Niʻihau, a i mea e hōʻike aku ai i ka mahalo, ke aloha palena ʻole, a me ka manaʻo hoʻomaikaʻi, hoʻonani, hoʻohiwahiwa iā Aunty Lolena. A e hoʻomau ʻia ana nō pēlā a hiki ke kani ʻana mai ka hole ʻehiku kēia ahiahi. A akā nō naʻe, haʻalele mai ka hui haumāna mua o kēia papa ʻo Hana ʻOe Kanipono a eia aʻe nō ka lua o ka hui haumāna, a na lākou nō hoʻolauna mai ana iā lākou iho. I loko o kēia hola e pae, a no laila hoʻi i lohe ʻole ʻia ai ke mele maʻa mau i ke kani ʻana mai ka hola ʻelima, lohe pū ʻia mai ka Five O'Clock Hula. Akā nō naʻe, e komo aku ana nō hoʻi ia mele i loko o kēia kumuhana, kēia papahana lekiō e, e hōʻike ʻia mai ana e kēia poʻe haumāna e lākou nei hoʻo, e hoʻoheno mai. ʻAuhea wale ʻoukou e nā hoa e hoʻolohe mai nei i KTUH, ʻo mākou nō hoʻi kēia ʻo Kekuaokalani, ʻo Puʻuwai Haukila. A ʻo Kamalu Pāwehi, he mau haumāna e ʻimi naʻauao nei ma ka Halau ʻŌlelo Hawaiʻi o Kawaihuelani. A ʻo ke kumuhana o kā mākou papahana lekiō hope loa, ʻo ia hoʻi nā huaʻōlelo i lawe kahiki ʻia a hoʻokomo ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kū kēia kumuhana i ko mākou hoihoi ma muli o kona leʻaleʻa. Eia ka nīnau nui o ka papahana, no ke aha i hoʻokomo ʻia i nā nā huaʻōlelo i lawe kahiki ʻia mai kahi o ka huaʻōlelo, ma kahi o ka huaʻōlelo Hawaiʻi? No ka leʻaleʻa paha, no ka hoʻonui ʻana i ka manaʻo paha, no ka moʻolelo o ke mele paha, no nā kumu paha he nui lehulehu. Maopopo iā kākou, ua hiki ke hoʻokomo ʻia ka huaʻōlelo Hawaiʻi ma kahi o ka huaʻōlelo i lawe kahiki ʻia. No laila, pehea ke kumu ma kēlā kēia mele? E huli aku paha kākou i nā mele a kūpuna. ʻO nā mele ʻeono e hoʻolele ʻia ana e mākou, ʻo ia ʻo Mi Nei, ʻImi Au Iā ʻOe, Nani Venuse, Kui Tree, Hola E Pae, a me Moku Kiakahi. Iā ʻoukou e nanea ana i kēia wahi lekiō nei, e noʻonoʻo iho kākou i nā huaʻōlelo i lawe kahiki ʻia. ʻO ke mele mua a mākou i noiʻi ai, he keu hoʻi paha ia a nā mele hoʻolalelale a hoʻomāui nō hoʻi. A hahana lilo ʻoe, lilo iā Mi Nei. ʻO ia kā Charles E. King i hoʻopuka ai, a ua lawa pono paha ua lālani nei i ke akāka o ka ʻōlelo, ʻaʻole anei? Inā lilo ʻoe iā haʻi, pehea hoʻi ka manaʻo o laila? ʻIke mua ʻia kēia mau hana, mau hua o ke mele ma kā Charles puke King Books King Book of Hawaiian Melodies i paʻa ʻia i paʻi ʻia i ka makahiki 1948. Ma, ma ka inoa a me nā lālani o ke mele i ʻike ʻia ai kēia ʻano o ka hoʻokomo ʻana i nā huaʻōlelo i hoʻohawaiʻi ʻia mai ka ʻōlelo Pelekānia a i ko kākou ʻōlelo makuahine, a he nani haʻalele wale ia. Ke mele ʻia aku kēia mele, ʻo ka loina i mālama ʻia e nā kūpuna, ʻo ia hoʻi ka hula pū ʻana a me ka hīmeni ʻana o ka mea hula i kekahi mau lālani o ke mele. E mele ʻia mai ana kēia mele e ka hui hīmeni ʻo ka Hauanu Lake Trio ma kā lākou pā mele ʻo He Leo, He Aloha Nō ʻo Honolulu. Eia mai ʻo Mi Nei. Ahana lilo ʻoe, lilo ia Mi Nei. Ke huli aʻe nei ʻoe, e ake ana e Mahalo e ka hui hīmeni kaulana nō ʻo The Kahauanu Lake Trio. Ua kaulana ke mele ʻo ʻImi Au Iā ʻOe i kona hoʻolele ʻia ʻana ma ka opera ʻo Prince of Hawaii a ʻo King's Serenade kona inoa kapakapa o ia mele. Ka inoa kapakapa o ia mele. Ua hoʻokomo pū ʻia hoʻi ma ke kiʻi ʻoniʻoni ʻo Bird of Paradise. He moʻolelo kēia mele no kekahi kāne e huli ana i kāna ipo i lilo iā Puna ma Hawaiʻi mokupuni. Ua haku ʻo Liliʻuokalani i mele like ma Dekemava i ka makahiki 1874. Ua like ka hapanui o nā lira, ʻaʻole naʻe he like kona leo. He kumu ʻo Liliʻuokalani na Charles E. King, ka mea nāna kēia mele ʻo ʻImi Au Iā ʻOe. Ua hoʻohana paha ʻo ia i nā lira o kā Liliʻu mele. He mea loina maʻamau ia na ka Hawaiʻi. ʻO ka mana e hoʻolele ʻia ana, ʻo ia ka mana a Lani McIntyre and His Hawaiians, i hoʻopuka ʻia ma lalo o World Program Service. No laila, mai, mai nā paia ʻaʻala o Puna a i nā paia ʻaʻala paha o kō hale, e nanea pū kākou i kēia mele ʻo ʻImi Au Iā ʻOe. Hū! Mahalo e Lani McIntyre mā. Ua lehulehu a manomano ka ʻikena a ka Hawaiʻi. ʻIke ʻia kēia akamai ma o ke mele ʻo Nani Venuse no nā hōkū, nā hōkū hele, a me nā huihui hōkū i paʻa iā nā kūpuna. Inā hoʻolohe ʻoe i nā lani o ke mele, inā e ʻike ʻia ana ʻoe e hoʻohālikelike paha ana kēia mea kākau ʻo Mary Kawena Pūkuʻi i kekahi ipo āna me ka nani o ka hōkū hele ʻo Venuse. Mahalo au i nā huaʻōlelo Pelekania i hoʻohawaiʻi ʻia, no ka mea, pupuka ka ʻōlelo a ke kolonaio, a he nani lua ʻole ka ʻōlelo a ka Hawaiʻi. E laha hoʻi ʻo Venus a me Venuse. Na ka hui hīmeni o nā Palapalai e mele mai ana kēia mele no Venuse ma kā lākou pāleo ʻo Makani ʻOluʻolu. E nanea pū kākou i nā leo nahenahe o nā Palapalai ma kēia mele ʻo Nani Venuse. ala mai ʻaʻole ʻo ke ʻaʻole kēlā ʻo ke mele pololei a mākou e hoʻolele ana. Eia nō. Nani, nani, haʻaheo, he nani nō ʻoe kuʻu ipo aloha. Come be with me. Always my own, a pula mamau i ke aloha. He nani kou e Venuse, e kauhā, he olei, o lino lino mai luna, i ka maka o ka ʻōpua. He nani kou e Venuse, e kauhā, he olei, o lino lino mai luna, i ka maka o ka ʻōpua. He manaʻo haliʻa, hoʻonape ana i ka poli, i ka uhaʻi ʻana mai, he ia e kuʻu ʻāpala. Kuʻu hoa kuʻikuʻi lima o ka pō mahina lai kona ne i ka nehe mai a ke kai hāwanawana i ke one. Pili ʻia nei ke aloha i ka ua nui me ka makani, kama ʻia a paʻa pono. Ua kumu i ka puʻuwai. Haʻina mai ka puana no ka nani o Venuse, o lino lino mai luna, i ka maka o ka ʻōpua. Haʻina mai ka puana no ka nani o Venuse, o lino lino mai luna, i ka maka o ka ʻōpua. He kupanaha maoli nō nā mele o nā palapalai. A he mele ʻo Kui Tree na Momi Jones i haku ka mea kaulana i kona akamai i ka hoʻokani piano. Penei ka moʻolelo o kēia mele. I ka makahiki 1941, ua hoʻohui ʻia ka pūʻali koa o ka pūʻali koa a ʻAmelika Hui me ka pūʻali koa e noho ana i Schofield Barracks. ʻO ka wai e hānai ana i ke kaiāulu o Wahiawā, ʻo ia hoʻi ka pūnāwai ma kahi o ka pae mauna ʻo Waiʻanae. ʻO. A, eia naʻe, ʻaʻole i lawe ka wai o laila no ka lehulehu e noho ana. I ka makahiki 1918, Ua kūkulu ʻia he pani wai ma ka ihona pali a mau nō hoʻi ka lawa ʻole o ka wai. ʻO ka hopena o kēia pani wai, ʻo ia hoʻi ka luawai e mālama ʻia ana ka wai mai nā Koʻolau mai. Ma ke kūkulu ʻia ʻana o ke pani wai, ua nīnau ʻia kekahi wilikī i ka inoa o ke kumulāʻau i ʻike ʻia ma kahi o ka luawai, a me ka noʻonoʻo ʻole ʻo ia i pane maila, he kui tree nō ia. A he kukui nō paha ke ʻano o ia kumulāʻau, a ua lilo ia poke ʻōlelo i mea hoʻomakeʻaka na na ko laila poʻe, a ua kapa inoa ʻia ke pani wai ʻo Kui Dam. Ma muli o kēia moʻolelo i haku ai ʻo Momi Jones i ke mele ʻo Kui Tree. Ua ʻoki lio, ua ʻoki leo ʻia e Momi Jones lākou ʻo Rudolph Pang a me Charda Leong ma lalo o Genoa Keawe Records. E walea pū kākou i ka nahenahe maoli o kēia mele nei. Ka leo aloha i kono mai iaʻu e ala aku Wahi nani i kaʻu ʻike ʻana mai e Me kou leo lā Nahenahe mai e hoʻolauna malihini ʻO ka leo uʻi o nā manu i lohe ʻia lā ma Lio pawa o ke kakahiaka eo Me ka lehua lā e moani nei He uʻi mai hoʻi kau. ʻO ka wai inu o ke ʻAmelika e ala i Hauʻoli a ka lehulehu eo Kahi wai lā huʻihuʻi lā He ʻono e inu aku ʻoe Hāʻena mai ana ka puana e ala aku Wahi nani kau i ka hano eo Me kou leo lā nahenahe mai Haʻaheo kui tree Haʻaheo kui tree Haʻaheo kui tree A he punahele kēlā mele naʻu i ka nahenahe o ka piano a me ka leo nō hoʻi. Mahalo e Momi Jones mā. Mai ka puʻulani, mai ka puʻukani kaulana ʻo Charles E. King kēia mele leʻaleʻa aʻe ʻo Hola e Pae. A ʻo Five O'Clock Hula kona inoa kapakapa. ʻAʻole ʻo Charles E. King kai haku i kēia mele, eia naʻe nāna nō i mālama. He moʻolelo kēia e pili ana i ke kāne i hōʻea koke i kahi e hui ai ʻo ia me āna ipo aloha, a ua loaʻa ʻē ʻo ia iā haʻi. Ua pili paha ka huaʻōlelo ʻo pae i ka hiki ʻana o ke kāne i laila, a pili nō hoʻi paha ua ua huaʻōlelo nei i ka hola ʻelima. Ua lawe kahiki ʻia ka huaʻōlelo haole ʻo five a i pae. Nui nā huaʻōlelo ʻē aʻe e makaʻala ai e makaʻala ai ʻoukou, no laila e hoʻolohe pono. E mele ʻia ana e Andy Yona and his Islanders. Ua ʻoki leo ʻia ma lalo o Columbia ma Niu Ioka, yeah, Columbia Records kala mai, ma Niu Ioka i ka makahiki 1936. Eia hoʻi ke mele ʻo Hola e Pae. Uiha! Ma wahola, ma loko mai ʻoe o ka lumila, ke kani a ka hola e pae, ʻike pono ʻia ka pae ʻohu. I pōpō e iho wau, ma waho lā, ma loko mai ʻoe, ka lumila, ʻo ke kani a ka hola e pae, ʻike pono ʻia ka pae ʻohu. ʻAʻole nō au e lawe ka ʻumi haneli taukanila o ka ʻeme pele nā pō i ona lā ka makua o kēnā ea ʻAʻole nō au e lawe la ka ʻumi haneli taukanila o ka ʻeme pele nā pō i ona lā ka makua o kēnā ea Ke lawe ʻia la ke aloha la, ka ʻae o ka hulu melemele la. Ke lawe ʻia la e ka manu la, ka nunu maka o nā o. Ke lawe ʻia la ke aloha la, e ka ʻae o ka hulu melemele la. Ke lawe ʻia la e ka manu la, ka nunu maka o nā o. Haʻina ʻia mai ka puana ma loko mai ʻoe, ka lumila o ke kani a ka hola e pae, ʻike pono ʻia ka pae ʻohu. Haʻina ʻia mai ka puana ma loko mai ʻoe, ka lumila o ke kani a ka hola e pae, ʻike pono ʻia ka pae. Da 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 da. Uiha! Mahalo e Andy mā. Leʻaleʻa maoli. No laila, ʻo ka hope loa o nā mele e hoʻolele ʻia ana e mākou, ʻo ia ke mele kolohe maoli ʻo Moku Kiakahi, i haku ʻia e Lydia Bray. I loko o kēia mele leʻaleʻa, ua hiki ke lohe ʻia he mau huaʻōlelo i lawe kahiki ʻia, e like me feauini a me sipi. He mele kēia e haʻi ana i ka moʻolelo no kekahi moku kiakahi e holomoana ana. Eia naʻe, kohu like paha nā hana o ka holomoana ʻana me ka hana a ke aloha. ʻO ka mana e hoʻolele, ʻo ka mana e hoʻolele ʻia ana, ʻo ia ka mana a Bill Aliʻiloa Lincoln i hoʻopuka ai i ka makahiki 1950 ma lalo o Bell Records. No laila, e holoholo paha kākou ma luna o ka sipi moku kiakahi. ʻAuhea wale ana ʻoe, kahi moku kiakahi. Ka ʻāina Feauini, momoe pono nā mea. ʻAuhea wale ana ʻoe, kahi moku kiakahi. Ka ʻāina Feauini, momoe pono nā mea. o mua. Kumai malama moku, Hawaii kai hoi luna. O aluli ili i oe, o waina zipia o mua. Kumai malama moku, Hawaii kai hoi luna. Alawa i ka kuhana, hiki i ka pakahiana. Ua kui ka aina, na keiki ke kaulahao. Alawa i ka kuhana, hiki i ka pakahiana. Ua kui ka aina, na keiki ke kaulahao. Aina mai ka puana, au hea wale ana oe. Aina o ka puana, kahi moku kia kahi. Aina mai ka puana, au hea wale ana oe. Aina o ka puana, kahi moku kia kahi. ʻO ia nō, ʻo kā mākou papahana nō ia, ʻo ia hoʻi nā mele me nā hua ʻōlelo i lawe kahiki ʻia a hoʻokomo ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma o nā mele ʻeono i hoʻolele ʻia i ʻike ai kākou i ke ʻano o ka haku mele ʻana penei. A hiki paha iā kākou ke hana like i kā kākou mau mele e haku ai. Mahalo ʻia ka hoʻolohe ʻana hoʻolohe ʻana i kēia wahi pūʻolo mele ma KTUH. A me ka maliu ʻana mai i nā leo nahenahe a kūpuna, he mau momi makamae e kāhiko mau ai kākou. A me ʻoukou pākahi ke aloha a nui loa, ʻo kākou kēia, a hui hou aku nō, aloha. Aloha ka poe koa o Niʻihau. Noho ana i ka uluwehi, ka ka puana. Aloha ka poe koa a olika. Vai hole, vai o ka lepo lepo, oni oni nui kino i so si sala. Ka hana, wahi o ka hala, hala kau puka ili, salai o ka pipi hou. Maliko i Punalu, ka wahi o ka tako, pipili mai ala. Haula, wahi o ka kahawai, male laku oe, palaha asu oe. Haina, ana ka puana, ana Oni oni nui kino I so si sala. Kaulana hawi i ka hanohano, i ka loku a ka ua a paʻapaʻa. Pehi pua ala no ka peti la ka milimili i ka ehu kakahiaka. Aka aka ne kino i ka nui manu, i ka ai hoʻoheno hala a loko. ʻElua māua i alo iho nei ʻekolu i ke ahe a ka makani. Eia mai ana iaʻu e naue mai, ʻike i ka nani o kuʻu home. I ka ulu wehiwehi a o nā pua hoʻokahi, pua nani au e ʻike ana. Mahalo iho au i kou mana, e manaʻo no koʻu hoa pili. Me ka maoli kolu o ka ʻili ahi o manaʻo wau lā i ke hoa. Haina ia mai ana ka puana, kaulana hawi i ka hanohano. Haina hou mai ka puana la i ka loku a ka ua a paʻapaʻa. Kaulana hawi i ka hanohano. Kaulana hawi i ka hanohano. Honei iaʻu e hoʻolaʻi malie ana i ka nani o ka mahina, lana ka manaʻo i kaukaoa i puʻuhonua, wahi e maʻai no nā mua o ka maʻaloha. No ka welina e Liliʻuokalani. Kaulana ʻiʻo nō ʻo Muʻolaulani, malama o Launalei. ʻImi ana i kau ʻiʻini ai ke aloha, ka naʻauao, ka noʻeau. Kēia no nā pono no mākou. Hanohano ʻoe e Kapālama ka ʻōhua Haʻaheo o ka lewa lani I laila nō i ʻike maka ʻia Ko loko maikaʻi no nā kala Ua piha lākou me ka hauʻoli Aloha nō e Liliʻuokalani. ʻĀina ʻia ka puana i lohe ʻia Puʻuhonua nani a maikaʻi ka aupuni nei aupuni Hawaiʻi No nā pono a nā kama lehulehu Puʻuhonua no ka launa aloha E mau kou inoa ʻo Liliʻuokalani. Hey, go baby, ha-cha-cha. Me go lei hulu, ha-cha-cha. Hey, ooh, baby, ha-cha-cha. Hey, ooh, lei hulu, ha-cha-cha. Pehea iho ʻoe, ha-cha-cha. I none hoʻonanea, ha-cha-cha. Kahiku kēia, ha-cha-cha. Kapalili ai aʻo, ha-cha-cha. Aina ka puana, ha-cha-cha. Hey, ooh, baby, ha-cha-cha. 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 Nani wale a ka mahina o ka lipo A o ka nanaka poina ʻole A e hele ana hale hali hali o ke kai Hale hali hali o ke kai Nani wale a ka mahina o ka lipo a o ka nanaka poina ʻole a e hele ana la hale hale hali o ke kai Hale hali hali o ke kai ka Polina ʻole a e hele ana lā. Hali, hali, hali o ke kai. Hale, hali, hali o ke kai. Haina mai ana ka puana o ka lipoa a o ka nanaka. Polina ʻole a e hele ana lā. Hale, hali, hali o ke kai. Hale, hali, hali o ke kai. Hale, hali, hali o ke To provide the people of Honolulu with alternative programming for the cultural and educational enrichment of the students of the university system and the community. This is College Radio, KTUH Honolulu. How's it, Hawaii? This is Milton Moniz and my brother Dilton Moniz. When us guys not out hunting goat, we listen to KTUH, Hawaii's only alternative. Get it? 안녕하세요. DJ 주주입니다. 지금 KTUH 90.1 FM 호놀룰루 라디오를 신청하고 있습니다. 신청하고 있으니까 고정해 주십시오. Exploring Science in the Sea. If you like oysters, some researchers in Virginia have some good news for you. Restored oyster reefs can return to good health in just a few years. Oyster populations have plummeted by about 85% over the past 200 years, the result of overharvesting, pollution, and other problems. Yet oyster reefs provide many important benefits. The reefs are close to shore so they can reduce coastal erosion, and the oysters feed by filtering tiny organisms from the water. As they do so, they also filter out silt and debris, so they make the water cleaner. Finally, the reefs provide habitat for crabs and fish. From 2003 to 2019, researchers studied 70 reefs along the coast of Virginia. Most of the reefs had been restored in recent years by dumping oyster shells on old reef sites. Young oysters then settled onto the new homesteads. The scientists compared the health of the restored reefs to that of natural reefs, some quite close to the restored ones. They found that restored reefs can recover in a hurry. On average, they were producing commercial size oysters within about 3 years. And within about 6 years, the restored reefs had as many oysters as the natural ones, and the populations were just as steady. The reefs also had as many mud crabs, which feed on the oysters and hide between them, an important part of the reef ecosystem. So oysters can make a quick turnaround as long as they have a solid place to live. Science in the Sea is a production of the University of Texas Marine Science Institute and is on the web at scienceinthesea.org. I'm Holly Brawley. Science in the Sea is part of the Texas Podcast Network, the conversations changing the world. Brought to you by the University of Texas at Austin. Any opinions expressed in this podcast do not represent the views of the University of Texas at Austin. Hola, soy DJ Jasmine de Mi Radio Latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. Ano ai me ke aloha o kahikina ke ia no ke kipuka leo a ho'olohe no au ia KTUH FM Honolulu. All right. Ready? Begin. O heno nei no ku'uipo. No ku'u aloha ku'u mili mili. A ue pula mamau nei. Mea hopo hau oli. puʻuwai. Waiwai nui ke aloha, aloha. A loko aʻe hiʻipoi nei. Ua hiki ua lana ka manaʻo ua kō. A eia ʻo ia lā i kuʻu poli. ʻŌiwi nani kū kilakila ʻōʻino. Kehakeha i ka ʻike a ka maka. Makamaka hale kipa ʻoe noʻu mai. ʻOiai ka manawa kūpono. Ua pono ua kō ka ʻiʻini maikaʻi. ʻO koʻu aloha nō iā ʻoe. Hea aku nō au, ō mai ʻoe, e ō. ʻO ka nani o nā pua kou inoa. Me ka mikioi, me ka noʻeau, me ka maʻemaʻe haku ʻia i kēia mele ʻo koʻu aloha iā ʻoe na ka Dean of Hawaiian Music himself. ʻO ia hoʻi ʻo Papa Keone Almeida. ʻO koʻu aloha iā ʻoe puka mai ana ma luna o kēia pāleo. A he nui loa nō paha, nui hewahewa nā pāleo, pā mele, nā pā CD, ʻohina nō hoʻi i hoʻopuka ʻia i kēia mele. E like nō me nā mele ʻē aʻe a pau loa i hele a laha a kaulana hoʻi iā Johnny Almeida uh, and his Hawaiians and his uh, and Genoa Keawe's Hula Maids, uh, Julia Nui's Kama'ainas, nui hewahewa nō hoʻi nā puʻukani, nā hui hīmeni i aʻo ʻia i ka mele Hawaiʻi ma lalo ona, ma lalo ka malu, ma lalo ke aʻo pono ʻana o kahi Mr. Almeida. A pēlā hoʻi me kēia mele ʻo, ʻo koʻu aloha iā ʻoe Hoʻopuka ʻia ma luna kēia ʻohina mele i hoʻopuka ʻia ma me ka hoʻopōmaikaʻi ʻana iā kākou makahiki 2003 ma lalo o Hanaola Records me Chord International. A eia e kākou ma ka hola hope loa ko kākou noho pū ʻana kekahi me kekahi ma ke kīpuka leo me kona ʻolu, me kona laʻi, a me kona uh, waialoha. ʻEā. Eia, e, uh, eia pū nō hoʻi ka, ke kolu o ka hui haumāna kipa mai ana kēia ahiahi a me ka hoʻolakolako, hoʻolakolako pono ʻana mai hōʻike uh, pū kekahi i kā lākou kumuhana a me ka papahana lekiō a lākou i hoʻoliuliu mai ai. No laila, uh, eia e lākou ʻehā, nāna lākou, na lākou nō hoʻolako, uh, hoʻolauna mai ana iā lākou iho, e lākou nei hoʻoheno mai. ʻAuhea ʻoukou e nā hulu mamo a ka ʻī, ka mahi a me ka palena. Mai ka piʻina a ka lāʻī haʻehaʻe a i ka wela o nā ʻī lehua, eia nō mākou poʻe haumāna o ka Waihuilani ke hāpai aku nei i wahi leo aloha iā ʻoukou pākahi a pau. ʻO au iho nō ʻo Lokalia me oʻu mau hoa ʻo Maile, ʻo Kamaka a me Kūpono. Aloha kākou a nui loa. Mahalo nui iā ʻoukou no ka hoʻolohe ʻana mai iā KTUH i kēia ahiahi. No kā mākou kumuhana i kēia ahia, i kēia ahiahi, ua koho ʻia nō nā mele e pili ana i nā manu ʻōiwi o Hawaiʻi nei. Mai nā manu mūkīkī wai o uka a i nā manu hoʻolaʻi mālie o ke kai, he mea nui ka manu ma nā mele a ʻōlelo noʻeau Hawaiʻi, no ka mea, he hōʻailona ka manu no ke kanaka. ʻO ke kanaka nō hea? ʻŌlelo ʻia, kīkaha ka ʻiwa he lā makani. Inā he kanaka ʻoluʻolu ʻole paha, ʻōlelo ʻia, he ʻamakihi ʻawaʻawa. Nui ʻino nā ʻōlelo o kēia ʻano, a ma nā mele, nui nō hoʻi ka hoʻohana ʻana i ka inoa o kekahi manu ma kahi o ka ipo aloha. No laila, e ka nui manu, e lele kākou a ke ana leʻa i luna i ke kani honehone o nā mele a kūpuna. I ʻiwi e ka manu kau i ka ʻiu. Pēlā ka hui o ko kākou mele mua no kahi manu nona ka ʻahuʻula kaulana o ka ʻāina. He punahele ka ʻiʻiwi no nā haku mele Hawaiʻi, a ua ahuwale ke kumu ke nānā aku ka maka i ua wahi punahele lā. He manu ʻulaʻula a ʻeneʻene me ka nuku lōʻihi, a he manu mūkīkī wai hoʻi ʻo ia. ʻO ka wai o ka pua lehua kāna ʻaina, a no ia kumu, he hōʻailona ka ʻiʻiwi no ka ipo aloha. Ua haku ʻia ke mele ʻo ʻIʻiwi Aʻo Hilo e Alice Kuʻuleialoha Poinaʻole Nāmakelua i ka lā ʻelima o Mei i ka makahiki 1950 no ka hoʻohanohano ʻana iā Hawaiʻi mokupuni no ka paikau Lā Kamehameha. ʻO Honokaʻa ke one hānau o ʻAnakē Alice, akā ua lilo ʻo Hilo he home nona ma hope o kāna male ʻelua, ka male ʻana hoʻi iā Solomon Nāmakelua. I ka nui o kāna hīmeni ʻana, ua lilo ʻo ʻIʻiwi Aʻo Hilo he inoa kapakapa no ka haku mele kekahi. Kuhi ʻo Kihei de Silva ma kāna puke ʻo He Aloha Moku o Keawe, ʻo ʻAnakē Alice nō paha kēia ʻiʻiwi e hīmeni leʻa ana no kona home hou i piha i ke aloha. Ua aʻo pololei ʻia ʻo Kawai Cockett i kēia mele mai kona haku mai. No laila, e luana kākou i kāna hīmeni ʻana iā ʻIʻiwi Aʻo Hilo. Me KTUH nei, ke ke kahua lekiō hoʻokahi i aloha iā ʻoe. ʻAʻahe o Hawaiʻi moku o Keawe, ʻOhuʻohu i ka pua o ka lehua. Ka lehua ʻula me ka lehua kea, Ua hoʻohihi a nā manu. Ua hoʻohihi a nā manu. ʻIʻiwi e ka manu kau i ka ʻiu, A hoʻolaʻilaʻi ka lau lāʻau. ʻO ka ʻūlili a ka leo o ke kāuli, Honehone i ke ahiahi. Honehone i ke ahiahi. ʻIʻiwi e ka manu kau i ka ʻiu, A hoʻolaʻilaʻi ka lau lāʻau. ʻO ka ʻūlili a ka leo o ke kāuli, Honehone i ke ahiahi. Honehone i ke ahiahi. A nahenahe, nahenahe ka leo o nā manu Hawaiʻi, pēia pū nā puʻukani Hawaiʻi. ʻO ka leo o ʻAnakala Kawai, ʻaʻohe nahenahe a koe aku. Nani maoli nō nā manu o Hawaiʻi, akā pehea ko Kahiki? Haʻalele aku nō nā manu Kahiki i ko lākou home a hōʻea mai i Hawaiʻi nei. Ua ʻike ʻia nō ka noho hoʻonuʻu ʻana o ka manu Kahiki a hoʻi ʻo ia i kona one hānau. Akā, ma kekahi ʻano, ua noho a kupa kēia poʻe manu, a ʻike pinepine ʻia nō mai ka wā kahiko a hiki i kēia lā. ʻO kekahi manu Kahiki he kōlea, a ʻo kekahi aku hoʻi he ʻūlili. No laila, e nā hoa ē, eia aʻe ke mele ʻo ʻŪlili ē no ka manu noho ʻae kai. Haku ʻia kēia mele e Harry Naʻope lāua ʻo George Keahi ma kahi o ka makahiki 1935. E lohe nō ka pepeiao i ka leo hone o Dick McIntyre's Harmony Hawaiians. ʻOni ana kou leo e ʻūlili ē, ʻO kahi manu noho kahakai, I ʻai ma ka lae o ke kai, ʻO ia kai lana maoli ē, E ʻūlili ē. ʻAha hana ʻo ʻūlili e hehele, ʻo ʻūlili e hehele, E ʻūlili holoholo kahakai ē, ʻO ia kai lana maoli ē, E ʻūlili ē. ʻAha hana ʻo ʻūlili e hehele, ʻo ʻūlili e hehele. ʻia mai ana ka puana O kahi manu noho kahakai Kiaʻi me ka lae o ke kala ʻO ia ka i lana mālie E ʻūlili ē A hana ʻo ʻūlili e hele ʻo ʻūlili e hele E ʻūlili holoholo kahakai ē ʻO ia ka i lana mālie E ʻūlili ē A hana ʻo ʻūlili e hele ʻo ʻūlili e hele. Nani maoli. ʻAʻole i pau ke aloha a nā haku mele kahiko i nā manu o Kanahele a me ka kahakai. Ua ʻike nō hoʻi lākou i ke ʻano o nā manu i holo aku ma luna aʻe o ke kai moana. ʻO ia hoʻi ka hana a ke kamāliʻi Leleiohoku i kāna mele ʻo ke Kaʻupu. He manu nui a ʻeleʻele ke Kaʻupu i noho aku ma Lehua, Nihoa, a me nā moku ma waho aʻe o laila. He ʻeono a ʻehiku paha kapuaʻi ke kīkoʻo o kona mau ʻēheu. Ma muli o kona akamai i ka lele ʻana aku i luna o ka moana, kapa ʻia nā moku a waʻa paha he kaʻupu hehi ʻale o ka moana ma ka ʻōlelo noʻeau a kahiko. He mele hoʻonipo kēia no nā hana ʻolu noʻeau a haʻi, a no laila paha i lilo ai ke kaʻupu he hōʻailona no ke akamai o ke kūhoe o ke ano ahiahi. Noʻu iho, kaha mālie koʻu manaʻo i ka hoʻonenea ʻana i kēia mele me he kaʻupu lā hoʻi. E walea kākou i kēia mana ʻeuʻeu a ka Danny Kapoi Trio. E maʻua e hoʻolale iho nei Ke ana ke kaʻupu i ka lae Hilahila ke aloha a ʻanipo A ʻanipo i ka poli pumehana E maʻua e hoʻolale iho nei Ke ana ke kaʻupu i ka lae Hilahila ke aloha a ʻanipo A ʻanipo i ka poli pumehana Kui au lahi like me ia nei Ka lalawe nina ni launa ʻole A kahi la ia i ka noe Ua ua loa i ka pae hoʻolala Kui au lahi like me ia nei Ka lalawe nina ni launa ʻole A kahi la ia i ka noe Ua ua loa i ka pae hoʻolala ʻO ka hana nipo kau i ke anu ʻO Maʻewa poniponi i ka noe ʻO ahiahi wale ka ʻikena Koni iho koni aku koni aʻela ʻO ka hana nipo kau i ke anu Ua maʻewa poniponi i ka noe ʻO ahiahi wale ka ʻikena Koni iho koni aku koni aʻela Inā pela mai kau hana Pakele hoʻi aʻu ka pipiʻi I kau hana holo hoʻi aʻu Ua ua like me Waialeale Inā pela mai kau hana Pakele hoʻi aʻu ka pipiʻi I kau hana holo hoʻi aʻu Ua ua like me Waialeale Ua like me Waialeale Honehone lua ʻole kahi mele o ke Kaʻupu. Mahalo nui ʻia ʻo Danny Kapoi mā, nā puʻukani a me ʻo Leleiohoku ka, ka haku mele. I loko o kēia mele aʻe, e hele huakaʻi aku kākou i Hilo Hanakahi. He wahi ia i ka wā ma mua a ka manu ʻōʻō e mūkīkī ai i ka wai o nā pua lehua. I kēia mau lā ua nalo nō nā, nā manu, ka manu, akā naʻe, Hoʻopaʻa ʻia ka meheu o ia manu i kēia mele nei a mākou e hoʻolohe ana. Um, ʻo ia ʻo Manu ʻŌʻō. He mele kuʻuna kēia, a laila, ua ʻoki leo nui ʻia e nā hui hīmeni like ʻole. Kaulana loa ia mele i kona leo nahenahe a me ka manaʻo o loko. Mele aloha nō paha kēia i waena o nā ipo ʻelua. Hoʻohālikelike ʻia nā manu a me nā a me ka lehua i nā ipo ʻelua e pili i ua mele nei. Pili nō paha kēia mele i kekahi aliʻi kaulana o Hilo, ʻo Hanakahi kona inoa. Ua like nō kona inoa a me ka wahi ma Hilo i kaulana loa i kona maluhia ʻo Hanakahi. Haku ʻia nā hiʻohiʻona o Hanakahi i kēia mele, ʻo ia ka, ka lehua a me ka ua kani lehua me he lei hulu lā e kau ʻia aʻela ma ka hokua o ke aliʻi kapu. Ua kapu nā hulu ʻeleʻele a me melemele o nā manu ʻōʻō no nā aliʻi i ia wā. Na Leinaʻala Haili kēia mana o ka mele ʻo Manu ʻŌʻō a mākou e hoʻolohe ana, ua ʻoki leo ʻia ke mele ma kāna pāleo nona ka inoa ʻo Leina, Leinaʻala Haili. ʻO ka mana punahele ke, ʻo kaʻu mana punahele kēia. E hoʻolohe pū kākou ma KTUH 91.1. ʻO ka manu ʻōʻō i mālama A he nani kou hulu ke lei ʻia Mūkīkī ana ʻoe i ka pua lehua Kāhea ana ʻoe i ka nui manu Ō mai hoʻi mai kou aloha mane ʻia I hele lehua Hō mai hoʻi mai kou aloha mane ʻia I hele lehua No Hilo i ka ua Kanilehua Mapahi lehua ai hana kahi Hoʻokahi aʻu mea nui ʻai ʻia ʻoe ʻO kou aloha kai hiki mai Hō mai hoʻi mai kou aloha mane ʻia Ki hele lehua Hō mai hoʻi mai kou aloha mane ʻia Ki hele lehua He ʻaʻala nō hoʻi ka wai o ka lehua o Hanakahi. Mahalo nui e Leinaʻala Haili ka puʻukani. ʻO kēia mele aʻe nei a kākou e hoʻolohe ana, ʻo ia hoʻi ke mele o ka ʻiwa. Inā ʻike ʻoe i ka mana, manu ʻiwa e lele i ke alo pali kiʻekiʻe, maopopo iā ʻoe he manu kilakila ʻo ia. He hiehie lua ʻole ka lele kīkaha o ka manu ʻiwa i ka lani. I kēia mele haku ʻia nā hiʻohiʻona o ka manu ʻiwa e laʻa kona maka hōʻeuʻeu a me kona ala hoʻohenoheno. E nā hoa hoʻolohe, piha loa kēia mele me ka ʻike pili i ka ʻāina, pili i ka nohona o kēia manu, a pili hoʻi i ka moʻolelo o Mākālei. Haku ʻia kēia mele e ka loea Tūtū me Kawena Pūkuʻi. Penei e hoʻolohe pono kākou. ʻO ka mana a kākou e hoʻolohe ana, ʻo ia hoʻi ka mana i ʻoki leo ʻia e Genoa Keawe mā i ka makahiki 15, 1950. E luana pū kākou i ka mele honehone o ka ʻiwa ma ʻaneʻi ma KTUH 91.1. ʻAuhea wale ana ʻoe e ka ʻiwa hoʻolāʻilāʻi Ke kaha mālie, ke kaha mālie i ke Nani hoʻi kau nā mele i hoʻolele ʻia ai nei. Nui nā mele i haku ʻia e pili ana i nā manu ʻōiwi o Hawaiʻi, a pēlā nō kēia mele hope loa. Ua haku ʻia kēia mele e ka Mōʻī Wahine ʻo Kapiʻolani no kāna kāne, ʻo ia hoʻi ke aliʻi ʻo David Kalākaua. Ke lohe ʻia kēia mele, hū aʻe ke aloha a me ka luʻuluʻu i loko o ka mea hoʻolohe no ka nui o ko Kapiʻolani kaumaha a ʻiʻini i hōʻike aku ai ma nā lālani mele no kāna ipo aloha. I ka manawa i haku ʻia ai ke mele, aia ʻo Kalākaua ma Kaleponi, ma muli o ka ʻōlelo aʻo o ke kauka i mālama iā ia a nui nā pilikia me kona olakino. Ua manaʻo ʻia he mea e hoʻoikaika ai i kona olakino ka huikaʻi ʻana i Kaleponi, akā, i ka noho ʻana ma laila ʻo ia i hala ai i ka make i ka makahiki 1891. He kaumaha nō kēia kūlana no ka mea ʻaʻole i lohe ʻia kēia mele aloha e ka mea nona ia. Hoʻohālikelike ʻia ʻo Kalākaua i ka manu ʻiʻiwi, ka manu noho mauna, nona ka lei aloha a Kapiʻolani. ʻAʻole i kana mai ka nani a ka hiwahiwa o ia mele. No ka mana a kākou e, ho e hoʻolohe ana, ʻo Palani Vaughn ka puʻukani ma ka pā sēdē Palani Vaughn with the King's Own. E hoʻolohe pū kākou i nā ʻōlelo minamina a nani loa o ka Mōʻī Wahine o Kapiʻolani i ke mele Ka Ipo Lei Manu ma KTUH. King Kalākaua left Honolulu for San Francisco, California, aboard the USS Charleston. It is said that his queen Kapi'olani composed this love song for him while he was away. He mana'o he aloha no ka ipo lei manu He manu ku'u hoa Noho mai i ka nahele ʻIʻiwi o uka ea Polena i ka ua ʻElua māua ea I ka pō ua nui Ua ʻo Hanalei Anuahu maʻeʻele Ua niho ia ea I ka ua noeanu Na hauo mai ia ʻAuana i te tai Na ulu ea Pūnohu mai ana Ke ʻala o ka hale Hala o Mapuana O nauna i ka ihu ea Ke ʻala pua Honi ana i ka manaʻo ea E naue kuʻu manaʻo. ka lani hele The king never heard her song. He had died in San Francisco. This was her love song for her chief, who went and never returned. Nani kupaianaha kēia mau mele e pili ana i ka manu. Ua lohe ʻia nō nā ʻano manu like ʻole o Hawaiʻi, ʻo ka ʻiʻiwi, ʻo ka ʻūlili, ʻo ke kāʻupu, ʻo ka manu ʻōʻō, ʻo ka ʻiwa, a ʻo ka ipo lemanu. Ma ke mele e mūkīkī ai kākou i ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ke aloha ʻāina ʻoiaʻiʻo ke kēpau e paʻa ai nā manu Hawaiʻi i kona lāhui. Me ʻoukou ko mākou aloha a mahalo nui i ka hoʻolohe ʻana mai iā KTUH i kēia ahiahi. Aloha! ʻO ia hoʻi kēia mele ʻo Hoʻomana, mele ʻia me ka nahenahe maoli, nahenahe ʻiʻo. Nahenahe he a ʻo kēia leo hīmeni ʻo Ata Damasco ma luna kēia pā sēdē i kapa ʻia ʻo From the Valley to the Throne. A i hoʻolele ʻia aku nei kēia mele ʻo Hoʻomana, no ka mea, ʻo ia nō hoʻi ke mele hope loa i mele ʻia mai nei ma ka paʻina i mālama ʻia aku nei ma, ma ke kula nui o Hawaiʻi nei, ma Mānoa nei hoʻi, Mānoa Gardens i ka Pōʻalima aku nei i hala. A he paʻina no ka hoʻomaha ʻana i kāna ʻoihana kahi Aunty Lolena. No laila, kākou nō hoʻi kēia ma ka hoʻolele ʻana a hoʻolohe ʻana me ka hoʻonanea pū ʻana o kākou i nā mele no Niʻihau. Ma waho aʻe nō naʻe o nā mele i komo aku i loko o nā papahana lekiō ʻekolu o nā hui hīmeni a nā hui nā hua nā hui haumāna ʻekolu i kipa mai nei kēia lā i KTUH FM Honolulu nei. He poʻe haumāna a ma loko o kēia papa ʻo Hana ʻOe a Kanipono, kahi a mākou i aʻo ai i ka mele Hawaiʻi a me nā loina o ka haku mele a me nā ʻano hui hīmeni, nā puʻukani, nā haku mele like ʻole o ia mea he mele Hawaiʻi. A ʻo kā lākou haʻawina nui no kēia kau kula, no kēia, ma ke ʻano he papahana kau nō hoʻi kēia, ʻo ia ka hoʻomākaukau ʻana i papahana lekiō. ʻImi ʻia he kumuhana, koho ʻia hoʻi, wae ʻia mai ke kumuhana, a pēlā nō, a ʻo ka ʻimi ʻana akula nō ia o lākou i mau mele e pili kūpono mai ana ia kumuhana hoʻokahi like nō. ʻO nā kumuhana i lohe ʻia i hōʻike ʻia mai i kēia lā, ʻo ia hoʻi ʻo nā manu ʻōiwi o Hawaiʻi nei, ʻo ka pilina o ka makua me ke keiki, a kupuna paha me ka me ka moʻopuna, a pēlā pū me nā nā mele i lohe ʻia i ka huaʻōlelo, mau huaʻōlelo paha, i lawe kahiki ʻia mai ka ʻōlelo Pelekāne a hoʻohawaiʻi ʻia paha i loko o ka ʻōlelo kupa o ka ʻāina. No ka mea, ʻo ia nō hoʻi ka ʻōlelo nui, lohe ʻia, walaʻau ʻia, ʻōlelo ʻia, kolekole ʻia, haku ʻia, mele ʻia ma kēia papahana a hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, paipai ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻokoʻikoʻi ʻōlelo Hawaiʻi. He papahana ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi ke Kipuka Leo. Mālama ʻia i kēlā me kēia ʻelua Lāpule mai ka hola ʻehā a ka hola ʻehiku o ke, o ke ahiahi. A no laila nō hoʻi au, a no laila hoʻi māua ʻo kuʻu aikāne e mahalo nui aku nei, hoʻomaikaʻi aku nei, a me ka hōʻike pū ʻana i ka haʻaheo i nā haumāna o kēia lā kipa mai nei. Hōʻike mai i ko lā, i kā lākou hana nui, a me ka hōʻana mai hoʻi i ko lākou mau leo. He 20 wale nō paha minuke koe nei ko kākou pū paʻakai ʻana i ka ʻono kuhikuhi nia o ke kaona o ka mele Hawaiʻi nō ia ʻo ke Kipuka Leo. No laila, inā he mele kā ʻoukou e ʻono nei kēia lā, kāhea hilahila ʻole mai, 9 5 ʻeono, 7 ʻelua, ʻeono ʻekahi, 956-7261. ʻO wau kēia ʻo Haʻalilio me ke kīpuka leo ma KTUH. Hoʻolele ʻia aku nei kēia poʻe mele Hawaiʻi a hiki i ka hola ʻehiku kēia ahiahi. Mahalo nui iā ʻoukou a pau loa ke komo ʻana mai a noho ʻana mai me ka nanea ʻana mai me māua. A eia aʻe nō kekahi mele haipule. Mele hou mai ana ʻo ka Sons of Hawaii i kēia mele ʻo Ke Alo o Iesū. A no laila, maliu pono mai kēia mele no luna mai o kēia pāleo, The Best of Sons of Hawaii Volume 1. Eia aʻe nō, ʻeā. Aia ma KTUH. Kanala 866 ma ka Spectrum Digital Cable. KTUH online ma ktuh.org. Helu 91 kiko ʻekahi 91.1 ma ka North Shore a pēia pū 90 kiko ʻekahi ma Honolulu, ke kūlana kauhale aliʻi, ka Royal City o Honolulu nei. Ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Mānoa. Hoʻokahi wale nō kahua hoʻolele lekiō nāna nō hoʻi ʻoe e aloha nui aku ʻo KTUH nō ia. Hele mākou i ke alo o Iesū E ʻike i ka nani mau loa Hele mākou i ka poli o Iesū I ka mehana ke aloha Aloha ka hale kula o ka Haku I ka lani, i ka lani kuakaha I laila i ke ao o ka hoku ʻimoʻimo ʻO Iesū kuʻu Haku maikaʻi Hele mākou i ke alo o Iesū E ʻike i ka nani mau loa E hele mākou i ka poli o Iesū I ka mehana ke aloha Aloha ka ʻāina o ke Akua I ka nani, i ka nani mau loa I laila i ke ʻala onaona o ka rose ʻO Iesū kuʻu Haku maikaʻi Hele mākou i ke alo o Iesū E ʻike i ka nani mau loa Hele mākou i ka poli o Iesū I ka mehana ke aloha I ka mehana ke aloha To provide the people of Honolulu with alternative programming for the cultural and educational enrichment of the students of the university system and the community. This is Hawaii's only alternative, KTUH FM Honolulu. K is for cool, cause that's what we are. T is for tangible, cause we're never too far. U is for university, cause we're at College Station. H is for Honolulu, that's our location. K2H is always here to set your vibe 24 7, 365. You can find us at 90.1 or 91.1, depending on whichever road you're on. No worry, Beef Curry. This is KTUH FM Honolulu. ʻEkolu mea nui ma ka honua. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ke aloha, ke aloha kai ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā mea. nā keiki. Nā mamo a Iuda me Epelaima i paʻa ka manaʻo i ka pono i ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā mea a pau. Pōmaikaʻi nā mea a pau. ʻEkolu mea nui ma ka honua. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ke aloha, ke aloha kai ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā mea a pau. Pōmaikaʻi nā mea a pau. ʻEkolu mea nui ma ka honua. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, a me ke aloha, ke aloha kai ʻoi aʻe. Pōmaikaʻi nā mea a pau. Pōmaikaʻi nā mea a pau. Pōmaikaʻi nā mea a pau. KTUH-FM Honolulu, ʻo ia kēia mele ʻo E Mililani ʻo Iēhova. ʻOki leo ʻia e Kaiolohia Smith. Ma luna kēia pāleo kapa ʻia ʻo Kuʻu Home, a kala mai, Aloha Kuʻu Home o Hāna, makahiki 2002 ma lalo ka lepili o Ululoa Records, Ululoa Productions nō hoʻi. A eia e kākou ma kēia poʻe mele haipule, ʻoiai ʻo ke Akua nō hoʻi ke kumu o kēia kau o ke anuanu a me ke koʻikoʻi e kau aʻe nei, ke kumu o ka wā Kalikimaka. Eia, a ʻaneʻane kākou i hiki akula i ka hola ʻehiku, ka hola hoʻi e ka wā e pau ai kēia papahana lekiō o ke Kīpuka Leo. A no laila nō hoʻi māua e hōʻike aku nei i ka mahalo me ke aloha iā ʻoukou a pau loa, nā haumāna i kipa mai nei kēia lā, ʻo ia nō ʻo Keolamaupono, ʻo Hiʻilani, a ʻo Lokalia, ʻo Kekuaokalani, ʻo Puʻuwai Haokila, ʻo Kamalu Pāwehi, ʻo Kamaka, ʻo Maile, a ʻo ʻAuē nō hoʻi, poina loa ana iaʻu kekahi mau inoa, ʻo Kūpono, ʻo Nalani, ʻo Kalā, a i ka ʻole, i ka ʻole o kuʻu kuhihewa, ua pau nō hoʻi lākou i ka helu ʻia mai me ke aloha me ka hoʻomaikaʻi a i kā ʻoukou hana nui. Haʻaheo nō hoʻi māua iā ʻoukou, a ua kō nō hoʻi kahi haʻawina papahana kau no kēia papa. A ke mahalo pū aku nei māua i kahi poʻo a luna alakaʻi o KTUH nei, kahi Alex, mahalo nui kāu hoʻouna ʻana mai kou kākoʻo mau ʻana iā KTUH a me ke Kīpuka Leo nei. A no laila, hui hou kākou i loko o ʻelua pule, a ʻoiai mālama ʻia ke Kīpuka Leo i kēlā me kēia ʻelua Lāpule mai ka hola ʻehā a ka hola ʻehiku o ke ahiahi. A eia nō kēia mele hope loa e Iesū e komo mai na Kuana Torres Kahele mele mai ana. Mai poina ʻike aku ʻike mai, aloha aku, aloha mai, mālama aku, mālama mai. Pēlā nō hoʻi ka nohona o ka Hawaiʻi. A hui hou kākou me ke aloha. Hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi a mau loa e. Iesū.